បាទរនសុស្ដីបងប្អូនប្រិមិត្តទូទស្សនិកជនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាព្រឹត្តិការណ៍ដ៏មហាអស្ចារ្យដ៏មេដឹកនាំដ៏មហាលោតផ្លោះមហាអស្ចារ្យបាទជម្រាបសួរបងប្អូនសុខសប្បាយទេហើយស្មើនឹងកំពុងតែធ្វើអីដែរបាទគឺនៅនេះគឺថ្ងៃច័ន្ទនេះគឺថ្ងៃបុណ្យជាតិបាទជាតិកាណាដាសម្រាប់ស្អែកនឹងទៅធ្វើការធម្មតាហើយអ្នករៀននឹងក៏រៀនធម្មតាទៅណាបាទហើយខ្ញុំវាថ្ងៃនេះចង់មកសួរបងប្អូនតិចពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងអីប្រមូលលុយធ្វើខ្នល់ណាដល់ណាអើយស្ងាត់ឈឹងអញ្ចឹងបាទជម្រាបប្រជាពលរដ្ឋផងធ្វើឲ្យគ្នាអង្គុយចាំមើលអាផ្លូវក្រវ៉ាត់ព្រំដែនដើម្បីឲ្យធ្វើឲ្យស្អាតអាលជនជាតិយួនចូលមកស្រួលបន្តិចកុំឲ្យចូលមកស្រុកខ្មែរពិបាកពេកណាតាណើបងប្អូនតាណើឲ្យយួនស្នើទៅហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតអីហែងហើយដឹកនាំយូរណាស់ហើយគាត់ថាធ្វើផ្លូវឲ្យស្អាតដើម្បីជនជាតិអញចូលទៅឲ្យស្រួលតិចអត់ដោយសារពោះឲ្យខេត្តទាំង4ទាំង5ហ្នឹងគឺជាខេត្តដែលយួនដាក់យុទ្ធសាស្ត្រដើម្បីយកប្រជាពលរដ្ឋខ្លួនមកនៅពួកខេត្តហ្នឹងវាមនុស្សតិចណាខេត្តទាំង4ហ្នឹងណាបាទមានខេត្តតាចេះមានខេត្តរតនគិរីអីមណ្ឌលគិរីខេត្តទាំង4ដែលនៅតំបន់ត្រីកោណហ្នឹងគេហៅតំបន់កន្ទុយនាគបាទយើងនិយាយចំទៅតំបន់កន្ទុយនាគតំបន់ហ្នឹងវាមនុស្សប្រជាជនយើងរស់នៅតិចតួចហើយភាគច្រើនគឺជនជាតិដើមភាគតិចបាទជនដើមភាគតិចហ្នឹងគឺរស់នៅក្នុងខេត្តទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយយួនក៏មានវិធីសាស្ត្រមួយដែលគិតថាកាណាឲ្យចូលមកខាងជាមួយនឹងខេត្តផ្សេងផ្សេងដែលប្រជាជនខ្មែររស់នៅច្រើនវាធ្វើវាពិបាកក្នុងការយកខេត្តទាំងអស់ហ្នឹងអមមកដូចថាមកយកខេត្តបាត់ដំបងអីវាពិបាកយកព្រោះខ្មែរយើងវាច្រើននោះបាទដូចទៅក្រុងភ្នំពេញអីឃើញយួនពេញទឹកបាទនៅបានពេញទឹកពេញដីអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាអត់ឈ្នះអត់ឈ្នះសម្លេងខ្មែរយើងដល់ពេលបោះឆ្នោតទៅចាញ់បាទអញ្ចឹងពិបាកនឹងឲ្យកូនយួនទៅឈរឈ្មោះជាចវាយខេតជានេះណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីងាយស្រួលគឺមានតែទៅខេតដែលមនុស្សរស់នៅតិចតួចឯងអញ្ចឹងហើយបានជាយួនដាក់យុទ្ធសាស្ត្រយកអាតំបន់ត្រីកោនឹងបាទកោនោះសារអីហើយបងប្អូនឆ្ងល់ថាហេតុអីបានជាយួនចាំបាច់ទៅឲ្យហ៊ុនសែនទៅដាក់ខេត្ត4នឹងជាតំបន់អភិវឌ្ឍរួមគ្នានឹងក៏ដោយសារអីបងប្អូនយល់ហើយគឺដោយសារខេត្តទាំងអស់ហ្នឹងទី1គឺប្រជាជនតិចទី2តំបន់ហ្នឹងហើយយោងតាមផ្លេផេកផ្លូវការរបស់អាដាមអ៊ុំសំអាតបានបញ្ជាក់ថាកាសែតយួនហើយនឹងលោកឆាំឆានីបានបញ្ជាក់ថាកាសែតយួនបានចុះផ្សាយហើយបាទការដកនឹងដកតែមាត់ហ៊ុនសែនទេហើយការធ្វើកិច្ចការដីសម្បទាននេះគឺនៅដដែលទេបាទគឺយួនបានបញ្ជាក់ឲ្យកាសែតយួនបានចុះផ្សាយនៅទីក្រុងហាណូយណាបាទអញ្ចឹងអាការដកនឹងគ្រាន់តែដកតានាមដកទេប៉ុន្តែនៅដដែលទេបាទនឹងតាមសារព័ត៌មានរបស់យួនពួកខ្ញុំអត់ចេះអានសារព័ត៌មានយួននេះពួកខ្ញុំអត់ចេះភាសាយួនបងប្អូនណាដែលចេះយួនបងប្អូនអាចទៅរកព័ត៌មាននឹងបានបាទទៅរកព័ត៌មានដែលកាសែតរបស់យួនបានចុះផ្សាយណាគឺដកតែឈ្មោះទេបាទដកតែហ៊ុនសែនទេបាទគឺតាមពិតយួននៅដំណើរការដដែលទេបាទអញ្ចឹងទី1ដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងទី1គឺតំបន់ហ្នឹងគឺជាតំបន់សម្បូរធនធានធម្មជាតិបាទតំបន់ដែលអំណោយផលប្រជាជនតិចអញ្ចឹងគេងាយ
cái trong vô đây dương hay sao máy tầm nợp ní cái vô đây dương xuống là bao ổn mình 300 thư dân kìm có cái ai vô bàn đây đôi đồng bọn Crimea chắc như thế nhé đồng bọn Crimea Rusi vô bàn ở bì Ukraine rồi xa phải chi chuẩn chuẩn tàu bộ vay bỏ bật tê ở Rusi bàn từ rồi nâu lại nâng trao ấn tàu đọc bê bọn bộ hả nước rưu nước vị bật bật khót nha bọn bộ xông bay tàu con khmê có cất chánh này bạch nó 300 đọc thơ này vô rõm trái tê chẳng hay bàn gì khi bà rõm á, bọn bọn khám ai dưng nó cao bà tế bà rõm á hay đôi chờ xà la mũi gọt khẩn mân chú khẩn mân phê nhầm gọt tha khi bà rương bà tế kê kê đào đào nạ đào lấy hay ai nâu cô yên dây bì rương xoan dịp hiệp ọc con xoan dịp hiệp ấy nâng á gọt tha gọt khẩn mân tha ôi đùm lấy xoan dịp hiệp bố xoan dịp hiệp cư miên tà xoan dịp hiệp tê để dưng ai rô bàn á ơi gọt tha xoan dịp hiệp rừng xoan thì phía tam bất vật tế nào có cái trong bán đây hay tế nào phía chân vật tế kì đôi chạm rích cái đây miền dừng kìm mau bị ná hay cái đây tôi ô khôn xoan thì phía bị ná mà đôi vật tế xinh xê nhưng vì mình dừng kìm ta vật tế ở như thế nào vật tế mình ọt dừng kìm ta Campuchia ná vật tế kì là có bài kìa kì mình miền dừng kìm vấn đề à ô khôn xoan thì phía nâng bởi dương ao con san thập hiệp hay dương ao cả ba chỉ mùi yun chỉ mùi chân hơi cắt được đây ở kề chân khi ông tha khi ông là cái con tro tê nè cùng mòn dây bị on con san thập hiệp hơi tôi thưa cái chia yun chân khi ông là cái con tro tê cái sốc chất thưa sừng kìm đồng bay cà phê được đây đôi Ukraine chân Ukraine bao giờ Ukraine cắt đây ở thổ si cướp krong Ukraine miền miền sừng kìm là ở thế ở miền sừng kìm thế chân à nắng bờ dương thơm trắng vì on chính sạt tiết mà vụ ăn chè cà phê sầm bọc khuôn ai phóng mà dừng cống sầm bây giờ sạt dừng cống sạt sầm máu dương tập ba sầm bọc với việc khám à bờ sân chơi việc khám dương ngóp việc khám dương ngóp ấy vì mình ao dương ruột từ plan sầm bọc việt thế chẳng cho dương mình nu dương chưa mình nu dương tự miên bờ dương dễ thao sập chật ôi miên san thì phết đầm bay cắt đầy kê cho cắt đầy yun là bây cả đầm bây để xa xong để phía bản năng chút bạc và chân chút bạc đấy khi mình vô đấy còn cầm bần màu chẳng hay còn đã xả la hôn sàn và chung hóa là thịt bọc quận nó còn đã xả la hôn sàn mình thả áo trâu ở trong nhà mê đường cô nâng là vì mình khó khăn thế sốc chất ở ôn các bà mùi kê ở cắt đầy kê hay đầm bây ở bàn xong để phía bản năng chọc ấy nó hay chỉ mùi và chia bọc luôn ấy bọc cá sẵn kìm đó chỉ mùi yun ออกคนสันติเพียบให้สกัดกัดก็ตรอเลยเกสกัดกัดปรุงแดนภูมิให้สำเริญเอาเกสกัดขัดบูนแขกจะต่อเกให้ดำไปกาพิสันติเพียบอันนั้นมองโอนกันมือเหมือนมันกบจีนบ้าโดยขยมนะโกนเปล่าขยมไปเนี่ยบ้าสันจีเมียนสังเกตช่องเฉลียนเปลี่ยนตึกได้ขยมสกอยตัวเธอสังเกตไหมกาพิสันติได้ ขย่อมเหม็นสกัดเอาออกคนสันเพียบกัดในเกดได้อดได้อดตัวโยบานนี่บ่าคือสลับดำไปกาพิจิตดำไปกาพิจิตได้ยังเหม็นโมตนาเพียบอ่ะเหม็นอาณาสกัดเอาขบาร์เลยเกจวนบานกรุบนะเฮ้ยสบัดซะเต๋อคือมันเอาเคราะห์ไอเกน่าไอยังเมื่อรอไงหนึ่งเมื่อตาไปเชียบรถขมายเมียนดำไล่อดยังเต้ากาเมาปฏิยังก็เมาจ้อ bạn ta ơi máu đổi chùm ninh là khmai dựng đôi tao thay chân à khá là cái thằng bởi đinh chuôn từng có hai tận đinh khmai pi của rê pi và tê thay máu máu ôn mơ mơ dây chân ấy vẫn hay xong mà dạt rum nâu bị bát ôn dây chân chân ấy nè chân dây phía xa chân lụ thơ mơ từ khmai dựng từ từ sụp thay nhưng mình bong pon hỏi thay bong pon cha na mơ đó bỏ dương từ passport bí mơn chiêng passport hay bỏ lâu nó bùa ạc rộng mà xong tổ đã tập mùi tên sọ khó bùa ạc rộng tụt đó là việc đạc cầm lăng bảo vệ nóng ai từ phơ à passport bí bí chê bó rõt đồng bây bồ lùi miễn bóng ôn dương chả ná để bùa lọ có để bàn rì ca máu ná cứ việc bùa ạc tụt nóng việc ai cầm bảo vệ nâng cầm mà ao con sản được phép nâng đào bổ mồ thư passport ở bên bờ đó đòi cầm rải thải dương khơi nhé bờ dương kinh tới thay vì mình vô đào pi mơn chiêng tê thay vì vô tàu mà mơn chiêng tê hay không ai dương tròn co và thèm tiền dương khơi nhé
nâng á đầm bay kiếp vô pi tụm rai pi bị chia bỏ rót tới vô lôi tới đầm bay tới ao con sàn thì hiệp đầm bay vô tới ao hồn sàn bởi dương dây chấm nó vô ao hồn sàn bà chân dương mình men thao bậc căn bụi sa na mình ao trong ao mà ruộng nâu bậc tê cam chia tê bậc tê thì muối cứ nè ai mình ai miền sệt mà dương bán đi hay rồi ngày đứng dương mơ mơ yuôn sệt thông dương dương tiếc à dương nề sạt trái ở bàn thì yuôn nề sạt bàn nhưng cần mơ mơ hay mạnh quên chân na prey chơ dương tự cắp ateco yuôn ấy ở bàn thì kỳ chập dương đại cục kỳ cho thay dương bẩm plan thôn thiên thoảng chuyện bàn tay yuôn cặp đặc tự đôi à crom ấy kia à ở ốc nhà xin xin ấy vẫn đặt tự vô ở cả cực như thế nhé dương tàu thái dương hộ bài thái có bằng bốn nè dương thơ ca ở thái có bằng bốn bằng bốn cân mơ mơ bị chân làm bằng màn hơi bờ sân chim nhá tàu khó cho bạp với nha anh ấy ui tàu là ở vì miên tàu thái nếu vì miên tàu sọp cho bạp hay nâng khó cho bạp bần ta à khó cho bạp nâng có bằng bốn đấy nè ở bên cách pin và lý thái xong bây giờ mùi bán đi nhưng prap anh ta xua bong bôn để tờ đồ nâu sập thay đó này tờ bong bôn dạng tích nha mà khai pram rồi và mùi rồi bạt không mà khai nó nhưng dây tích à vì chùm non muốn là đang ở lâu được và má này mà bây giờ chùm non buôn pram cho nam buôn đọc cho nam muốn mà khai dạng tiếp pram rồi không mình nè tờ bong ôi ôi bởi lý thái rồi khai chứ khơi nhé hay dương kết mơ mơ mà khai pram rồi không mình nè hay côn nó khiêm thạo bờ ăn to bờ vay là từ kho cho bập nâng á mà sai nhẹ thầu bong và mán với cô nữa nè anh ấy nhẹ kho cho bập hay nhẹ sao cho bập bình nè mà cho năm pi mơn bạc chuyện với cô nữa và do tôi thay cho nó là hơi nhưng tôi chụm nhanh xe tới cây kê tiền nhưng tôi nè nhưng tôi mến tôi thơ tới cây tì tôi thơ cái nhóm kì tôi thơ ca rong chạ chấm nhanh tiếng ọt miên à pra à thạp và dò nâng hay chấm nhanh tiếng ọt miên đọc bê chá nhưng thôi mà đá nhưng thư ca rô chá bê chá kì mình bạ à thết kì mình xong như vinh ná tại dương ọt thế ta thư ca sập thái ta thư một cái đình một tiền vinh à dụ học sập à dụ chật sập ấy ông mắn đó chất ấy ta học chuyên hai chuyên ta thư ca kì một cái dương ta lọc một tiền mười chào à hay miên pra đôi kì ná ọt ọt miên pra ta lọc một vinh thì miền prạ tây tập hiệp càng nghĩa ọt gì chẳng chân anh nhà nó cái cầm hôn thái cho nên nhà nó mà tòng chấm nên ban cho nó na bị dương bà chân tay dương dương với nhá duôn mau pin và tay dương ấy nè mau pin và tay dương cái máu thưa tài cài dương ọt mau thưa trong dương tỷ hỏi bờ mình mau mình thưa tài cài với cái bờ một bò chip bò kỳ khôn kỳ nè cái bờ cọc chụp massage cái thưa ấy ấy cái ở miền tập bằng pol anh thì nè cái thứ vô lôi khôn kỳ thì anh thấy nhé ban màu thứ tập cài dương tiền chân dương sọc sẽ đá nhá mà anh đang nói xa ấy nói xa mê được nom mà mê được nom à giòn kỳ mê được nom hay mình trâm tập bản năng ấy mà thứ chân bạn là dương chưa chấp á không niêm dương chỉ không ai hay bờ không ai mình chưa chấp không ai đừng óc nên mình chưa chấp nó vậy tham mấy chứ nhưng mình đừng đái vừa bà khơi chân hay mình che chưa chấp hay men thay dương ăn dương miên dương mình men thực nhom kia hay dương mình chưa chấp cái dương tưởng chưa chấp đấy vừa dương tưởng đang tha nhận đại tự thực nhom kia nó sụp thay nó chỉ chiêm cho bà dương à nhá vì chỉ chiêm bà dương à bây giờ cái tàu mưa nghe dương hay tàu thực nhom kia đang sao vậy cái mưa nghe dương cái nào vừa nó cái men ao dương như thế cái đây và tô không tình tôi cho nên cái đây và tôi dựng đôi chai được cho má nè cái mưa như vậy bọn tàu chân tiết được cái quay thứ ba tiếng nó mượn nó chân nó ấy ở ta nó thay ấy vì ở bờ hàng xa vì miền đây về tại vì vì về tình tôi nè phần tay à cái đây ở những mà rồi về rồi ấy và thật thư dương thư ấy mình pin chặt kia cái đây ở cái đoạn của vật châu khi mình bật lôi ơi dương thôi nhé hay chia xa những cái mưa như tiết cái thao à cái điều dương à mai ấy na là chân dương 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 vì rua ấy thả top ấy mình bán phụ dương vì on nữa dương mê đừng làm on đâu cứ ôi comment từ hay đôi giả rương xinh xinh để cho luôn mùi thay mùi ấy chân dương dương tôi phải tô kì na kê chậm long vì dương
kê chùm lòng vì dương tay kê thơ là o chừng chừng hay dương dây thầm mắt cho chừng tớ dương ọt miền ạ vì bọn đôi ạ cam bị thi ấy xinh xinh dương dương vô cam bị thi mà bọc kê tình lại sân bị kê vô máu này nạ đôi riêng trong cam bị thi bỏ lòng chùm riêng liệp con cam bị thi xây môi mức dương ọt miền phần lập luôn hay phát năng dương tình cam dương tình lại sân kê vô mà thử chứ cất mơ mơ vì ọt chênh bị ạ cầm nất khu có ba hay dương tông tao bật tô kê tao sẽ đây ok tao chung mấy kê say vì ọt trâu á dương không bằng rừng luôn ai mà trâu hai kê mơ nghi dương bán cứ đòi xa mê đựng hoàng đòi xa mê đựng hoàng dương miên chan tẹ là ngôn khlau ôi là tâu kê vò kê ôi kê chui chập chìa bỏ rạc hôm nay kê mô tình nạp hiếp hợp bảo bộ tê kê mô tình nạp hiếp pi cái bật lật ấy ban thư ni thư nụ ban dương mô tình nạp hiếp chập chìa bỏ rạc hôm nay đã cục tâu thấy miên sân ông bộ ấy tê tâu sân ông bộ ấy kê cầm ôi bị chia bỏ rót tàu và ấy tiêm tì ấy cầm ở miền cầm một tiêm ấy nào không phải tới thái sao kế ở tới chập bị chia bỏ rót luôn ấy tập bắn nó ở miền thơ ấy ban tầng ngõ miền thơ ấy ban tầng ngõ tàu yuan còn khóa lại bồi cái yuan trở vai và quát chân yuan ba ha mà đâu phải rồi mình ở miền trở na bạc bao ấy còn bị yuan này bùa yuan chỉ nè hôm nay ở cà phê hôm nay hôm sai nó mấy ban bây giờ nhỉ đó bùa ban bây giờ bị hôm sai trở na nè hơi mà ngay coi để o con yun stop yun bên bờ tê nhưng mưa mưa bờ tê na nó lơ bị phục lộ cái đại miền thơ chuột chẳng nè yang chao ơn na bờ tha vì chia mình ban rồi cổ tha bờ tha crom nai kia khăn na cổ yang hôi na cổ miền tầm mũi ấy ban ấy bằng bốn cục quan anh ấy lên mà pay pram khai crom đã từng stop yun cục cái này khai khá linh miền pi bay cái này nè nhưng cơn mưa mưa tao xong tê à ta sẽ nhiên không ai dân nổi ná bởi bởi đã sụp dùn bình ở lì nhảy hay nó thạc luôn ai nâng à thập bật tay mình krom ca kiếp xong con rồi bỏ bật tê ná dân dây mau dân dây ôi với miên à dân dây thầm mạch là chân bê tôm đi dân dây thầm mạch vì hùa hay bà thạ âu tao khai dùn hả cho à cô đấy có khai dùn này mà lại nhưng chưa là những số bom ốm à thảo tôi thảo vì cổ duân miền côn sầm bạt lực bật tập luôn cho ạ luôn ai nhớ ạ côn nước miền miền duân lực bật tập về nam mới có khai duân lại nhưng mà duân là chúng nói nước nhưng mà duân lại chúng chồng rải à bờ thơ can nằm nay chơi bờ khai duân đặc âu thôi đặc côn hơi hay là mà chào với nó khai duân đấy lắm nhá hay bật tê chiết luôn anh đây luôn anh chẳng đó còn hiện đó nó từ rai rạp rạp dùn cả vì tàu bị chôm nước rai rạp rạp dùn tháo đó nó mòn che mòn cho hay ai dùn nó bật ca tham bán đó là ọt tì nó đã đài là vì nó vô cái sao mà tiền đây ấy nó đã đài là ọt miền ấy bài pro tì này kê thì chọc xe đà âu anh đấy xe cháu đó ơi nào hay tàu bị chôm nó ọt khơi nhà anh dây xong cái ở rừng tháo bình vô cái ở rừng tháo đỏ ấy khai cái khai đỏ mà lắm hay khai chuôn hay đỏ mà lắm nè gì ăn vô là đẻ rồi chân phê hay sân bà sân chi miên rừng kriêm à bà miên bà thà chuôn về chôn mà chân liên piên à mà vay chân liên piên vô đây không ai kê cho ba chi chôn bà ra con tốp chỉ mùi hôn mình hẹt ai nhá ơi nó cũng là ngôn bê kê mình sốc chất ở bạch bằng tù bây chìa khi dông lưng sẽ ốc hôn mà nét ai sẽ ốc bùi được cô hôn để thức bà bà chìa bà rộp dàng nà cái đó có khi dông tập thua thì hiên là bây ca biên tự đầy đấy nó đang dây chom bóng à tù bây chìa hôn mà nét ai đừng nòm bà đôi anh đang bờ châu chứ liên biên ta nó ọt khlát kê hay sốc chất tập bình dô bạp kê bà chìa bà rộp luôn ai ọt bình dô lên nè vì chưa bỏ con ai đây chưa mà chạm vào tê nó ọt bình vô thà đọ che hay vẹn na những đầu đọ che tiên đây nó bình vô prap chưa bỏ lâu nữa nè tàu dừng mấy ọt bình vô prap chưa bỏ con ai nhỉ hay tàu bình vô prap yun hay đọ pe ai yun nung vì tàu vì nâu bình tê biết thà vì prap chưa bỏ biết thà bạn đọ thì bạn đồn đại nhưng khơi mưa bữa chứ hay xưa ta chưa na chưa yun họ chứ mà này ta hôn sáng của họ họ bảo bà chị bà hôn anh
thả đỏ miền đỏ ná dùn thảm màn đỏ hả nè chẳng mà chẳng ơi phía chưa bỏ rớt chưa chết thả đỏ mà rồi phía rồi thì mỗi cư tàu tế miền ca bà chung sắp phía khó bà chung hơi nâng ăn ở mặt đỏ ăn ăn cho hơi lại bỏ hò lê khá rồi rồi bà càng nà tấu chọc ná tại bà ọt miền nâng tế nà cái chư bà ốc bà cái sốt ra mong á bà dây chân hơi bà tế khuôn anh xong hay khách đi khách rồi khách về chứ bởi khách chẳng nào cho nó bởi cách nó không phân căn này đấy bởi khách dù này khách một lần nó mình đưa đôi tật kia xong rồi thư mê được non và phần là lấy khách dù đồn ta máu mẹ ra cái ôi khách dù nó chứ ngon đấy cuộc chơi mày à rừng sừng kia mà na cái mình chọn bàn đây sừng kia phân tay bờ này anh chọn chơi cho mà chơi liên được đây cho mình nấu nè hãy chọn một phần mệt một phần đây cái na đôi ai mơ đồ mơ mơ tua giang Ukraine mà Ukraine nè hãy chọn ai mà hàm lại Russia mà hàm lại đập đây pi ai bờ tây Ukraine bờ tây tôi tai cái bẹ cái bông co cái bông này nè mình cái bẹ cái bông ấy là chứ người ta bị bẹ đồn đầy chứ hiện bà chàng mùi nâng mà hàm là chân kia đâu mấy cao phía tức đấy kia mến đâu mấy cao phía xoan thì phía tê ná xoan thì phía xâm rạp bà tê chết luôn ấy bà chưa bà luôn ấy nhả nâng nhưng tàu ca ôi miền xoan thì phía tê bà chào chứ liên biên hóa xoan thì phía mạch ná chân bà xâm đây đỡ thao đâu mấy cao phía xoan thì phía xúc chật cắt cỏ trò lời kê xúc chật cắt buồn khét ở kê hay cái nghi vốn mà bọn bố này cũng thật là ô sao mày đi hay cái vốn tức đây mình bàn thì bọn bố này sao mày đi cái căn này vô sâu tiết sao mày muốn chụp băng rộm bàn tàu vinh tàu mò chụp băng tàu chụp băng mò sao mày đi kìm bạch chụp băng không cái vốn đây dựng bàn rồi nghi nó miễn đây bỏ bạ nó kê bà chun con chào kê mô rùa nâu mò bị bay liên nè kê mà rồi liên nè chiêng cái bộ đưa tà pram mà rồi pram liên nè hay cái dụ chun tà pram liên nè máu pinh tức đây đây họ mặt đấy nó đây buồn khẹt nó pinh ở chỉ bộ đoạn dương miên tà bằng phân sai nè hay tà thơ ấy chảnh nè kê chán kê con chào cái thơ mê khôn mê hỏi mê khôn mê sọc mê khẹt mê ấy kê tặng ở hỏi nó ngay không ai tiệt đôi bà tê lao mà mới bà bộ mơ mới tà cam bì thi mà nó tùng chuyện dù nó cũng chuyện chung chuyện lao họ miên đấy tiệt nè càng cao bà tê có một hiên to su ngọt thôi bà tê cam bì chế bà miên nè cao to su bà tê ha đôi tà bà tê mình không bị liêu tê liêu ở hiên tê nó cao bà tê không miên là na hiên to ba miên là tiêm tiệ chẳng có cứ sạch bà cô lòng này tà ôi tà bụ mê được nóm nâng cư ở lâu là liêng xo bà tê chẳng khởi nhé à xe tà cách có đúa thì bị lôi chân có tràn trên kế ná dùn vô bà tê ở hơi dây sân sân à cục cung ở lên nhé chứ bờ à mê không có dù nà cho vai sốc có dù nà cho vai khách cái dù nó cho bao nhiêu này tiền đó dương rồi ngày nâng dương nâu miên dùn triệp nó cho nó không có xuống càng như dương cho ra tẩy hiên bởi lý ấy dương ạ đang tù lý cho bà lùa thả bà mán đấy bằng đấy vì miên đội hình xử ấy mình còn dùn hay xưa thả còn dùn kê mình ráo phao cho ai không ai dương ọc tế cao sầm buôn phía rồi nha nâng hạ cao sầm buôn phía rồi hào vì à cao sầm buôn bạch hào vì hình xưa à cao sầm buôn phía rồi càng gì bà chẳng à lâu bom ôn bị cha là nà đó còn ao vô à sầm đây kê hơi dương ọt kết hay dương chè tha tam kê đôi à cao rừng kê tìm ôi cái đặc khẹt buôn nâng tàu cọng cả bị vọt chú tàu tàu à bị vọt hôm kia chỉ mùi dùn nó ngô kì bạc cà tung sô tung ấy bộ à bà chăng bộ à cặp mục bộ à bà chăng cao bà tê bộ tiêm ấy xa là anh ấy đã bà chăng mùi cà vọt nó kì còm trô chê vô còm trô cà vì vọt ấy cho là ra lắng nó bê xong lại đánh cháu kì thả ấy bạc cà đọc luôn kế có bạc cà đọc luôn chân á bọc ổn chân bà này thả bộ à một trây tự ngọt nè đây như vì ở mình khu các bà kết tì vì chăng là sai tam kê đôi đôi cổ bấy nâng chứ vì cha nà mơ à kê đó có con trô chơi vô à kê đạn có chơi vô ra chòm rái à bụi ấy nó ở bên khu à bó à khá lăng bà nhỉ vô anh đi sân à khá lăng nó cờ xuông à khá lăng nè chè đăng người ta chòm bụi ấy nó ở bên khu đấy
đặng có chơi vô à đó có chơi vô shop hay đặng tận đây như tao ok luôn mùi kê dân cất mơ đó lâu dân dân bị cha nam mới dân vô đây tao ok vô phải vào giỏi kê dân tàu trăm tha vì mình đem mai à na kê mò bật tê dân ọt bàn phải giỏi kê mò đấy không chút anh ấy dân cất tập phân năng bán này nè ông bà mang ta kê mò vì để vô đây nó sổ khmer pi liên hạt tà pi liên hạt tà cái đặt đâm tôn trong nay ở một pon liên ở một ủi hó nè kê mình đem vô lôi một pon liên mà bỏ ở dân trâu rồi tì tì chút đi chẳng cái tổng ban mất cái tổng ban giang tích pi bay pon liên tàu mình hay dân tàu o con kê mất mà chui ạ thì vọt ấy ai xưa ta bờ à vua nước viêm mình mà viêm mình chẳng đánh viêm mà thơ ấy chẳng tìm muối về tàu bàn này tìm muối ao quay đây về chầm lánh một đồ bố mà chùa nó cắt chơi chứ cắt chơi chứ ọ pi liên hạt tán nó cắt chơi chứ tí tí ọ bộ mô lụa mà xa từ nó hãy đưa dưng đấng ấy đồng chơi sụp dưng tùm nhiên tùm lại ở nước mà xa ọ nơi khăn nông à đây xa mà tiến nó đang miên rai miên tự bộ miên bệnh ấy viết thơ ấy khá dưng mình đấng ừ à nắng mùi tiệt tử dù mau viện mọn tha mọn đam cà su bàn tay à khăn nông đây chấm ca cà su pi liên hạt ta nó mình đang thơ ấy nó khăn nông đấng nó dưng đấng hay xưa thì dưng đấng bảo khăn nông bờ à đây chung vinh đây đang ở nó viên mình ơi này nà tầm mưa phó này hay viện đam cà su tại chung vinh đây tớ à khăn nông đây nên thơ ấy phần lật à vốn chui đồ cường nhiên phần lật cường nhiên dương ngọt đăng phò ta cái thứ ấy ọt đăng phò khơi ta rong chặt nó không nâng dương mạch đăng hai cái kia tàu bạc cao con trao cái vua không ăn lóc nhom sưu bom ôn không ngồi thay ngay duôn cho bạc tê cả dương bảo mang nẹo bom ôn đăng ọt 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 đăng tê sắp lại khơi để duôn nó không bạc tê bình nào bình đấy bình tay dương ở đằng tua lê tha không một thằng ai vô chỗ không ai dương bảo màn thì xong bây giờ dương không ai dương tàu thay á không một thằng ai mà muốn đằng ấy sợ đó nè nó chúng nạn xong tàu thay tang plu srop mình srop ấy nâng tàu chả nè nó hãy bằng bồn hay dương đằng ấy đặt đằng thì dương đặt đằng thì nó bàn tay thấy cái miếng tua lê cho bà luôn nè cái đăng thai dương tư và tê kê bảo man liên nhé tam rồi vậy sọp cho bạp mình sọp cho bạp ấy cứ cái đăng cho bạp mà kìa đâu như thế bùa tớ xa tớ ạ tớ thơ ca cái lấy na cái đó cái lọ cái liên na cái đó là lâu nít bọn bố tớ thơ hay mình miên sọp cho bạp tớ đòi nhé cái chặt phát bì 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 kia tớ tớ mà phê lên cái chặt bụp lắm khi nhóm cả nâng khi nhóm dây đường tị cả khi nhóm phía khuôn tớ sọc thái á ná hay khi ông nhầm tàu sọc thái pi chân nằm một bộ nát tàu pi khuôn rồi tàu sọc thái pi chân nằm hay khi ông nấu còn thêm bàn và mùi khai khi ông ấp sọc bị và khi ông ấp sọc khi ông ấp chân nữ nè khi ông có chân mà rô càng như thử chân mà nó chăn đó nghe đặt nó dự ân hay nó chơi mà nó thay mà chăn bởi đi nâng mà thư ca bóp ôn đăng mà vậy còn tại dương mau ngày nâng á ai lao dương trên từ thứ ca từ đó lại thứ ca thì chập rồi thay vừa lại khăng men à khăng men tụm ruột viêm đang việc đâm sâm kết dương mục tham ấy chẳng mấy hay dương tao tao chỉ mua nè cha cha hay nè thuộc thơ là nó cái miền passport miền ấy cái tầm tàu này khi nhom ẩn nhom tàu vậy hả ờ khi nhom chuẩn bị luôn nó hay cạt dù ẩn còn hiền bằng hai cái đây bùa dương ta lui ta thơ ca nó bùa dụ ấn cái pra bác tha dương mình ai ta thơ ca ban thế bùa khó cho bác nha dương ai ta nư sân ngom liệt luôn nó sống thay nâng ban vẫn đây dương mình ai ta thơ ca ban thế hay dương ấn ta thơ ca mấy bùa dương ọt lùi ở đây hôp hay dương nó sống thay dương đơn ấy ta nó không tập tụm ọt sốc trong slap chứ mùi lục trăm rồi phoan mùa mục lục ấy đau chạy ấy pinh na pinh này và hay ở chân tống tàu ngày nâng là nghe nâng tật lo te tật cài tàu là nghe lắp lực lắp trên thư cà còn ta tranh mau thư cam ban phải chịu bay màu mà bốn mình đo là phải mong mình đọc nè phải chịu mong đọc mình đọc bởi lý tật lo chấp
chặt lần lan nhưng Arsenal mình nghĩ thì bóng bồn á mình nghĩ kịch phật thì bà cứ kỳ này hơi tàu bong lôi ấy kia mà khai pram rồi cả nắng mà khai tàu bong tất cả cắt pram rồi không mà khai à không mà nẹt pram rồi á cắt oi bali bà cắt oi bali tàu đọc về tàu tất cả tàu lô off pi mơn bạt off pi mơn bạt nia cả nắng buồn nẹt bà ai khiom hay nâng côn chào pi ở bay nẹt thiệt buồn nẹt từ khiom khiom sơn ai oi tất cả đây ơi tất cả à nó phay đá mùa nó phay đá bộ nhưng nín khai miền bài há nó và chân mình thọ đa đi mà buồn á và hay đọc về chôn chết cái hiểm hào nhưng thư một plan thôn thiên thọ mà chết dương kiểu luôn lâu rồi xưa kiểu thôi tất cả dương chân dương và nói thọ mà vì vì chưa chấp á bơm đừng thơm mấy vì chứ chắp phu ca thay nha vì tự đây luôn ai cũng nào luôn anh đây đồn ta dương dương ở ban phải cho ông bị đây đồn ta dương bay từ chỉ rồng kru mà chân bị cha na từ ngọc như từ nữa mà bốn chân chiên bờ dương nơi ta vẫn đau dương sọc chặt thà nơi sờ ngon đầm bay từ cái đây sọc vì ở miền cái đây sọc tê chưa khi ông từ đôi giờ bùa hôn sáng chát đó nè nè à chát khăn khô chứ mình chát khăn đi nè khơi mà để dẹp đây là tinh bộ bộ nâng á hay ở chỗ là lâu nâng tam chập chập luôn đâm bay ấy đâm bay lục liếng cọt ọt chập bộ một trầy bọc cọt tì nhưng mơ mơ đôi đôi đuông đã ra ấy nó cứ cứ tàu bị ẩm rệnh để cọt tinh tinh vô tàu tì bộ nâng cứ tới cho chôn mùi cọt á đôi ở ở một trai xem xem để chạp nâng phía chân cứ cứ bộ một trai hai bộ để chỗ thamay thamay nâng á kì sử bài o kì tao kì tao cào kì nâng kì bàn phục ở lùi tình tuổi nâng kì kì sử bài o à lâu nó phải so chân cò bà à lâu chân cò anh thà nâng ơ à nâng thà kì kì nôm tao đầm bay rung cửa chân nô kì ná bộ à một trai phục ở lùi thông thông nâng kì ạ chạp tì đôi trì phiệp đôi ấy để một trái chất nật mùi hôn sen để ban một plan thôi thiên thoa một chiết thưa ba phải chia một đoạn nó kia chạp thì chắc là bây cũng ao on ra chia tha hoặc cũng ao cái mưa khơi tháo ở bờ bộ ở lùi mình chặt bị thiên cá chẳng hôn sen prà là bệnh mũi đâu vừa mồ cái nạp bạc trang trôn màu sần hãy ao về rô si ấy rô si sân là hãy chăm prà dụt thiên cá bằng crab hãy prap on ra chia tha hôn sen ban bằng crab hôn mà nét ban bằng crab ông pơ pốc ở lùa dây nè chân xôm ao nè vì đi dục tuần màu tao và lâu chắp anh pốc ở lùa đấy ở lâu chắp vào đó chắp à đường đã ra chắp à ý lúc ở ấy xả mệt ấy nâng hay mình khởi nhất bộ nâng mến chia một trái bó hôn đọc và cả nạm bạm chân để dùn lực bật tóc đôi crom chỉ sim crom hình dùm rân crom ấy dễ dừng khởi nhé crom bộ ọc nhà thông thông nước ọt ấy cứ mà bộ mình trái đèl để cao tranh mau bị duôn lực bật tộc nó cứ kêu mình ao miền tô hay dừng khơi nhé ọt miền tô thế buồn nó đại miền tô thế buồn nó hay buồn nó sao hao khâu khâu á phần ọt đại miền tô hay dừng khơi nhưng mà chặt buồn à cặp bẹt cặp bọng co cặp bọng dừng khơi nhé buồn nó tập trồ trồ lại đôi xây cái lô lì xà mệt ấy nó có mình miền tô vót ấy chỉ mua cái nạp bạc chỉ chốn còn này cru tia cặp bẹt cặp bọng để tia tàu hồn sen tia trồ tàu nó khơi cái chặt ấy chẳng bao là lì xà mệt mình ọt chặt ta cho má buộc ở lôi từng ọt khnì hay lên tam chập tại anh mũi hay đôi đuông đã ra ấy cái màu bìa mà rich ở tận cái bàn bộ khối ấy cái ở mấy bộ vót ấy chỉ mũi cái đã bạn chỉ chuẩn tí còn đẹp và cao phê cho một hôn sen mũi đặt cho một tàu bị polo ấy chờ nó hôn sen vô tàu pra mà để dẹp tàu đầm bay ấy tam phân hôn sen đằng đằng mình tập đằng ở lâu nay nè đằng bộ đằng bao pra đằng bị đau mau lại nha đằng đập bộ đằng bao pra lôi cái vận tải ăn toàn chập thì búa ăn toàn đau làm nặng cá sầm ạt làm bơ bột lùi à lấy cái chập đau sầm ạt hay sầm ạt bơ bột lùi đấy kia mình sầm ạt kia kia thế kia práp kia kia đang oi nè thà lâu anh chập đau như thế này cá sầm ạt bơ bột lùi ơi bữa ấy nấu xiêm sần nè lâu chặt cà nó cứ đau đau lâu chập lục mát sạ cay bay mùi tia đấy bà cay bay nấu từ nát nhưng mà còn miên mắn nhỉ chập mùi tia đấy hay chập này na tiết này bà đau cứ chập chân bà phụ một trai để cắt mau pi
Duôn lực bật tóc kia ở đại khát kiếm chạp thêm một là khóc một phần là kiếm chạp đấy và hay những đằng ấy dòng bơ bộ lôi nó bật tay cam chỉ khi mà là nà cao bị hôn sai nè ạ nhá ở bộ lôi tới khi mà mình hôn sai mình đắp bà lì xe mệt vô lôi tao của mô lôi tao chạy mùi hôn sai này mình là chạy mình đăng cái nè và chân cầm lên nè cầm lên cầm trô nè đôi phụ nè cho chô thầm mây nên cầm xã lâu đôi giòn sang của mãi nên lên chào hay đôi giờ xô ra rô ấy nó chào lực nê chứ lên hiền vô hà xa ấy à nhẹ nháy chứ đấy nó xua thế à nhẹ nháy chạp cực giá hãy nó cao tê lực muốn chê anh được chú hà lâu rô khơi bơ bộ lùi ấy muối chạp vầy nó hãy cạch còi đôi tay tụi đôi hôn sàn tha chứ tay không trò ai cũng chô à nấu khăn cào với tên biên giới phía hỏi ọt nấu xua ọt chăng nấu từ chọn bàn là xây à nồng này cho nó ở đó khai như tây không trò ấy tên là ruột nè nó tên là ruột cũng chô mùi hôn xe như nhách bro nó đôi giấy phía con việc ấy nó nấu ọt xua ọt xua thế mà lâu sao là sao là phần lưng trong xó ấy còn là khi chặt thì bị nẹ nó phần lưng trong xó mùi mùi à hay bộ một tay cha cha bỏ đôi khi dễ chẳng bộ cái kem chạp cái gì cái ăn chạp cái gì cái chạp bộ anh nè mau bị khang cào nữa anh cào cái cào bóng á nè khi dễ chẳng à cái nó bộ để buộc nó là cái đôi hình bẩn hiêng ấy vẫn nó như thế nhá nó cái nó không tẹt cái tục à nữa hả cái tục để buộc nó nè ta cái cào là bóng này như nhá vậy vậy cái còi đôi tay tụi nhưng mà chọn man thì công châu nè công châu chẳng cùng lên chỉ môi nâng là bọp lại cả cùng chỗ nó ở bàn thì rồi chăm mưu tầm mục tiết để giang mạch nữa dưỡng chăm tầm mưu tầm của nhóm khơi tha đâu còn nặng ca đi chân nó làm rách can tầm mình cũng đau khăn lăng hàng lá thì bà ọt mình thu xa thế vua chân kì bà cả tha kì nâng nâng đua krom hôn lý dân mà Elon Musk hay cái đừng cắt cái bộ cốt áp chạy chia cái đừng nấp nấp nó cái tha cái đừng va mình nhé chẳng đi mình men thò mà đa thì mà mình men rừng rừng để sao thì bà rừng đi rừng hơi chân là lâu ní cầm phung tại vịt ti nó đầm văn à xiên nó đầm bay vô đàn sầm mật ở ban của đàn sầm mật nó bị dùng khá đó nè bởi cái na chân chân phung ở dây to và tìm ở chê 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 mùi nâng hay nó khăn ông đồng bọn à xuyên đi ha bờ miền à mà địch tí chân trong thư ấy ban tam chật ở miền này mới chân thì hiện tình yêu chân mong và nếu à xuyên đi bờ miền à mà địch tí miền bà tê na hiên mùi chân thì công tha lời Philippines chụp bọn của rê kháng tự bông ấy na cái đòi ăn hiên mùi chân thì bà cứ mình ai tụp tôn mùi chân bán này mà bọn đấng hai chân mình ai mơ xa ra bán ấy nè dễ chóm vụ chân phần lật à vụt cho ra ơn không phải thằng ngày hơi à vụt bỏ chân có tầm nợp đây hay chỉ biết xét cứ chân miên tuộp cho ra ơn chứng kế nó không bị phục lốt bà còn tuộp cho ra ơn à bà cho ra chừng rô xì tiết nè bà chân rô xì à mấy mình khai thì bà tê rô xì lưu tà bà văn nô bà ấy bần mình khai chứ à mấy ạ khai sao rô xì dễ chăm trong à mấy ạ khai rô xì thì à mấy khai chân khai chân chiến và rong chân chiến và của chân những đấng ấy chân cứ chỉ bật tê mũi để cả đặc nội bài cùng lý hơi chân miền hay chân ta thống hơi miền ca sát với nông ca kiếp vô và do vì bật tê cây cỏ và tê na cái đó kiếp ấy tọ đôi bầu kiếp ở tất cái cùng bọn ấy chào pru mà tọ rừng mà vô ấy tọ rồi rai rồi ấy bật tê na ôi tập bật tên na dòng bô thôn thiên thọ mà chết cứ chân châu tàu à bố mình nghĩ vì nghe đừng bao nghe đừng vô phải bây giờ vì bật tên nắng á mà chân việc khó bị ảm rách ảm rách bật châu tàu bật tên na cứ bật tên nó đi chìm rào chân dừng thăng thay này nó dừng mình chết là tam tam thì dừng mơ bật tên của rê khẳng bố nâng của rê hình chừng dừng mơ cái rê khẳng bố ảm rách châu tàu nó ở đây đào tam sẽ rầy tiền hàm rịch thôi bởi tế cao rơi hàng bố cái chương lượn đào cái rơi hàng chương là hàm chứ khơi nhé chân chân vì châu chân là hàm bởi tế chân à đôi cái chân vì sao cục mũi cái rơi hàng chương khơi nhé hàng chương cái rơi hàng chương ruột ban rồi ngay cứ ruột đời xa chân chân vô
ôi bây giờ vua à thuật thiên đào máu ôi bây giờ giải khai từ tình là bỏ hay mà hãy mời mời tôi giang thiệt đôi đôi và tây phu mì à tây phu mía thôi nhé và tây phu mía coi chứ và tây mũi để sủng bô thôn thiên thom chuyện này sủng bô rai sủng bô ấy nè hay rosi cho mũi để chân này sai sập chiêng sai sập chân năm chương mà rồi chân năm mà lâu hay bởi dương dễ cho châu mà rồi chân năm mà lâu hay bà để sẹp cùng một chân khơi bà tê ở đây châm rờ này là ham ham si vậy tỏ bà hãy bà tê khmai dưỡng chân đầy như thế mà bà man đấy tăng người sẹp cùng một tăng tùy lọc bọc mày có hòm si vậy tỏ rừng ở tâm mục tê ở đây châm rờ thì nữ nâng bàn lâu mùi uột tăng âu tăng côn nâng ở miên tà na đi à lâu dương mơ dùn dùn cái dân người ta dùn khô vậy mình chào là bây chứ dân bàn được khmai mình chào uốn dùn mình bịa sau dân tham ấy khmai mình chào buôn dùn mình chào bột ở mấy thay sẽ cái mấy phải bắt đây à lâu khởi thì chập đầy mùi chân bình đài bà à, là muốn làm bị căng tự thảo không mà bị con không đặt tuần ỏi chứ mà đáp vụ của mình đi vì mình nghi rốt rồi rồi gì nè cho là lão vì rốt rồi của mình đi khi về vua tụ bây chi anh ấy vì ai chỉ vô từ xa đồng bây ở miền tầm lấy dùn vì khá đồng bây ở chân ở đồng lấy kháng chứng từ thời chỉ ở American ở thời chỉ tàu American thì tới đồng bây vua bây giờ bị chân lại bàn tràn và chân phần tay của anh ấy vì tham vì ở các bạn khi vì các bạn khi thiệt vào ô đã cầm châu ấy hiện tập đặt tại vì American ngày cầm châu bây đại miền bánh hà lực ní ngày cầm hào American chui ở chui tê cho mới đó vào ô đã tức phân này không cho tức này à mấy căng lực nó về cho bởi bà cứ bật tên na để nâu khang bia vì chùi tại bật tên na để mình nâu khang bia và ta là lý hết cứ là lý hết về cho lộ bốn này bà vô bia ở ban chùm nânh ấy á, đôi chìa bong to ông ca sạp chiến ông ca sạp chiến đó nhưng khi ảm rích bong cho anh như kế nè mà bong bôn tàu ông ca sạp chiến ban phải gió tàu tư tiên phục lộ vấn đáy bật tên xin xích ạ bong đôi chân ấy ạ bong gì nè rô si ấy bật tên xin xích ạ bong ảm rích bong cho anh như kế chẳng bia là về chân tàu vì vì ở miền à nè vì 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 về khá những thôn đại bởi những vậy vì mình được những thôn đại đó về là về bàn và gió tàu bàn tàu chân này nọ nè hay tàu là về là o chân này nọ chân á vua chân vì vua mẹ đang nói vì chưa chặt này chưa chặt chân tại sao ấy chân ơi lời say ở miền rừng xu lo mãi tế đồ dương tàu chạy lời thằng này kia chân á chấn ao lôi cháy cho bẹt ngày bàn nắng ắt miền lôi sáng sẽ ai ao lôi cháy thèm tràn như nước tiền anh ấy xem thọp lư bộ chân chân để thọp cho chơi kia nè chả chả bị đau mà chân để mau sập không ai dương bị đau là bệnh kinh chân chấn pe để dương cho bẹt lôi không ai dương cho bẹt lôi chân để còn mà tia tập bốn ắt bàn cả là sao mày muốn đó nè sao mày muốn cứ mai dương còn chạy bò chân ấy chân tàu chân rô xì nâng ao chạy mà tha chạy một pon riel nè một pon riel rồi còn một mờ riel bị đau mà nè chân tàu mà tí ọt miền xua bò ai chạy lôi thay tiền ọt nè là bách chăng hay sầm lăng mờ tia dương miền ấy sầm lăng mờ tia dương miền ấy miền lôi thả ao chạy thay tiền bọn anh và thả toàn miền nhầm xong bạch mình ấy thế nó miền và ai chơi thay bàn tiền cháu chơi tiền và hơi màu lực khói ở bên này gió cạn nhỏ hay dướng bê khá mai dướng còn chất đài nè để bịa kê xong kia đó đấy chẳng vô đây khi mà lô vô ở đây nhầm chẳng thôi nhé chân chân ro ngay chân ôi liều ôi ếch xây lối về ở toàn miền lôi sóng ở thái tiệt miền ở ở thái tiệt xây thái tiệt xây ở thái tiệt vấn đề này còn phải chứ nơi không vấn đề này anh thôn thiên này anh đang ở lìa vậy bạn đang ở lìa khé ở lìa vấn đề phù mi ấy khởi nhé ở lìa ở lối thôn thiên đấy vấn đề ở đây chấm rán miền rừng kìm tiệt nhưng ở bàn tê nó ở bàn tê cầm châu nó cầm châu cũng ơi sợ bài o chỉ mùi nâng phương trịt riêng bê lệ khơi nhẹ đọc tây miên tục kê không to su mà tệ đồng bây sẽ rây phiếp dương mình trâm tài ơi đồng lại dự kê tê dương bài tôi chỉ sợ dùng ấy na
và chua và sao cái em bị mình lo thế nó bị mình chỉ trả rắc chỉ mình nuôi về mà tàu cật từng ngọc này nè bà chỉ điệp xu cầm hình mà thoải mái luôn chừng bị phục lộ khi mơ khơi thà nơi bê bà chạy bọn đi cứ prang prai mình tên khi mơ mà được dễ trong cõi nhé đôi Amrit đôi Canada đôi bà tê xe rây xe xe nhưng phía nhạc cái thập nhạc bớt á bố mình nâng xa màn đo bằng nâng á cứ bị phục lộ phía nhạc bảo mình tên và cứ đời xa ở thịp bố chân nâng cái thao thà môn đồ bố bố nâng mình tới chú chân nó cả nâng đòi xa chân ở ruộng đầy khi nên bay chặt cà sầu Việt nữa nè chân tao chà tục chặt chân tao không tự thức rung chạm phần lật iPhone rung chạm phần lật xe nâu bởi tế chân à lâu chân cho long tầng ơ chân cho long tầng ơ copy cho long tầng ơ hơi vô màu thư khuôn ai bởi đòi chẳng hai bàn chì mở ra dễ trong cầu này kì chân lên mà có bạch đi bị phục lục bạc chương nha không chỉ lên nha bạc chương của bố nó chân ăn bàn tê nó ở lâu này kì bây giờ bà dài nhờ chân cái chập ở đầu mình đội môn tiết đó chọc phải của hai và đội Amrit càng để cái chọc phải của hai bố bị khá đôi thả lụa ở vụt chân chân bàn kìm Amrit càng vì lụa ở vụt ở bà tên ná vì mình chạy thả lụa ấy nè bố khá lạch ấy hãy dụ ở vụt nó một banh ba nhà mà cha nẹo phải lật với nha chứ nghe nó nghe à đôi chân à đôi ở lo ngay chứ thế tao phải lật đâu phải tê chân à, lão chân copy rong chạm cần copy phải lật ó chụp ơi chụp khoa mùi cầm hôn à bị càng ấy chẳng kỳ ai thơ luôn kê bàn ấy hay mình trâm thơ luôn anh mình trâm copy vô mà thơ luôn ở bọc kê hơi á mà út à mà chạy cái tiền hình chân mẹ rừng thòm đá đây đôi dưng đôi dương và lòng chứ không còn về dương và lòng nè nè đây chùm lòng cái ban và tụ cho đàn ân chiến nè đều thừa bọn con chưa ông mà thả dương thừa dương thừa đôi cùng lên bàn nhà dương hay kia nè nè mùi tiết kinh côi cho lòng chăm cho lòng bây giờ kê nó ban và tụ cho đàn chiến dương bố kê mơ lại na hay kê cho lòng thì mỗi cư cho lòng mà sát chiến dương thì bí kê mơ bình nất mơ tha cái lạnh dương mà ta cầm nít dương việc mà ta bắt sắp hiệu rồi dương thư trâu nó sao là đọc hiệu rồi tiết kê bật thèm bỏ cái miền cầm nít bật thèm tiết chứ cái ban bật tụ cho đồng dương dương thiệt là chôm dễ à nó riêng là ngôn à thì bà lót chuộc riêng ca riêng là lá ảnh với mình thì nào với chăm cho lòng vì mật phẹn nó kiên nữa bà chẳng hay đọc về bà lòng đâu chuộc đọc về ban bật nít tế tàu chè nè à mình sau chết thì tệ lo chứ để thơ chứ anh ta chắc đôi cái niệm đó được thêm dây chẳng bị khá chắn việc tôi copy phở việt phơ vô việc à, con lập hiếp nhưng đang thao vì mình bây giờ mình lo được kế đấy bàn tay vì việc phải lật bàn thì mỗi cái bàn trả lời chuyện nó hay vì phải lật nơi không đồng lại thao chuyện chắn à tì xa lụa nó bị lụa bàn trả lời chuyện ông mà thà iPhone mỗi cái lụa bàn mà khướng hay chắn lụa iPhone bỏ chân lộ ban mà rồi cường được đọc cường này chứ vì vì môi tôi đọc môi tôi mà rồi chứ mà miền này thằng mày American mà ta iPhone dưới lộ bàn mũi hay chân lộ ban mà rồi cường bạn này chẳng kê chân anh tịch tuổi mến bằng tay cái lộ bàn trả hơn chẳng à nó vì si son tấu kê lo chiền dường tiền á kê lo chiền dường chẳng à chẳng được nhầm dây chân mà cứ anh ạ anh nhẹ trầm lòng bị dương nên cứ kỳ kỳ ba và tụ lo trường dương nhẹ thư ba trở điệp xua xiên xiên sôn đấy xiên sôn ở sò nhưng sòn ở sò nhưng rốt sòn trên xiên sòn và chú ấy tới nhưng ăn chẳng đạch đây dù giúp có sao không ai chẳng tránh mà xiên xiên sòn ở sòn ở sao cho nó sòn ấy chú mua ăn đại lứ để chú mua nẹo sọc nà chứ mà chú mua ơi bà chân nơi bên đi cứ màu màu mà lấy hồ buồn màu đỏ ấy nó
mưa màu thì sân mà chân đòn màu không cho sầm ràn hỡi mà chỗ đây đấy mà cứ mọc đọc và mọc đọc mềm mọc đọc mà không ai dưới mọc đọc mùi á toàn đồ máu ấy bao gồm á thì tiết ba diện đồ ấy mà màu khóc thì đọc buồn máu ấy là nó đi khó đọc bầy máu bạn tính tiết khó đọc buồn màu hay nấu sọc nấy không hồn về về tự chết cứ mê là dục à là ngực hơi cò phlư màu bẩm bờ lẽ toàn trong phlư hoàng nó là ngực thì mới tính tiết xem chun côn tới màu bẩm bờ chiến nó là ngực này cà pi rồi đâu đáu hay cái đáu miên bẩm man khái bóng bốn hả đáu đồ sụng đi tờ bởi thả buồn khai đi chứ buồn khai và làm khai cả về đến việc chuyện mà chẳng khai cả đấu mau vùng buôn mau đọc mà bạn là nghịch mà nó khai thì chết lươn mà chẳng chẳng xong dây tự lưu ý bọn dây tê phlư tỏ bong bong côi bụi đẹp nhóm dây khi nè mong dây dây chê khi nè anh tê phlư ở nhóm dây nè anh dây tê phlư mấy bạn và pi nè mẹ nói đôi giờ dương nâu pi thuộc mai dương pi là miền bong bong dây ta ấy mà lên chẳng á mà lên mà đo mà ngày pi ngày dương rồi bạn đi dương chê khi nè bong bong dương đang ngay nó mà bị chê ngay vậy chú dù chú khi nè mà đo nâng chị kia coi dây lên khá nó bị mấy mấy là cầm bật lưu bật chăn nó nên chị kia lên nhé ngay nơi đọc cho bao nên đặt lên đặt anh dây chê kia lên dục trâu bằng chỗ để mà đang bị đau bị sử dụng bầu sáng và một trăm ba đấy sử dụng bầu sáng và tình bầu kê mà sang nó coi nhạy con của mong khi tập lươn anh ấy cả năng nhau nó khơi khơi tê nó khơi khơi tê hay khơi bong bong khi nhau mất à chẳng ai coi nhai con của mong kia anh tập lư tập đỏ lộ đỏ dục tranh giật tia bà o con chân bà chị lên phần năng cho bà chụp nên ngày cao tiết con bye bye.